Krystian Bartoszek, narożnik niebieski, Patryk Ciechomski. Widzimy teraz porównanie obu zawodników. Wiek taki sam, wzrost delikatnie na korzyść Bartoszka. Obaj są już gotowi i sędzia rozpoczyna pojedynek. Kolejna walka w formule semi-pro, dlatego widzą Państwo ochraniacze na piszczelach młodych 20-letnich zawodników. I szarża od początku, nie kalkulują, widać, że chcą się od początku dobrze wbić w rytm tego pojedynku. Krystian Bartoszek, Shark Team Barczewo, Patryk Ciechomski, Spartan Chorzów. Próba teraz high kicka. I świetna teraz 2-3 ciosy wyprowadzone ze strony Bartoszka. Teraz low kick mocny, ale nic to nie robi wrażenia na zawodniku z narożnika niebieskiego. Szybka kontra, 2-3 ciosy wyprowadzone, poprawione kopnięciem na łydkę. Trzeba powiedzieć, że w bardzo dobrym tempie prowadzona jest ta pierwsza runda pojedynku Bartoszek-Ciechomski. Kolejna walka podczas Silesian MMA 21, w której słychać trybuny. Jeśli nie przyjechaliście dzisiaj do Bytomia, to żałujcie, bo takie starcia, takie walki ogląda się właśnie najlepiej, gdy te trybuny drżą, gdy dopingują swoich zawodników. Ostatnie 10 sekund pierwszego starcia pomiędzy Krystianem Bartoszkiem i Patrykiem Ciechomskim. I pierwsza runda za nami. Sędzia wkroczył pomiędzy zawodników. Dołącza do mnie już Artur Kornik-Sowiński. Witam ponownie. Czekamy. Bardzo dobry refleks Artura, szanowni widzowie, nie widzieli tego, ale plusik i props za to. Ogarnął, dokładnie tak. Trwa piąta walka. Krystian Bartoszek, Patryk Ciechomski. Pierwsza runda tego pojedynku za nami. Zmieniliśmy formułę, teraz weszliśmy na K1 do 71 kg. Panowie, kolana tylko ze ściągnięcia, nie ma skaczących kolan. Jeszcze ostatnie uwagi sędziego i wznawiamy pojedynek. Ściągasz kolano. Tak jak odskok. wspominałem, Nie ma napierdzielania. Arturze, każdy Pamiętaj pojedynek tutaj wiąże się z dużym Gotów, dopingiem, z dużym druga wsparciem runda. lokalnej publiczności. Każdy zawodnik też przyciąga ze sobą grupę sympatyków. No i szarża od pierwszych momentów tej rundy, podobnie jak w starciu otwierającym tę walkę. Gong. I od razu obaj zawodnicy ruszają do szarży. Pełna wymiana, zero kalkulacji, emocje. Dobrze? No niestety, no właśnie w tym K1, w tych walkach półzawodowych te ochraniacze na piszczele często są dość problematyczne. I za mocna wymiana teraz ze strony Bartoszka i Ciechomskiego. Połowa rundy. Ciosy prosty teraz, lewy prosty Ciechomskiego na dół i próba tego high kicka teraz ze strony Bartoszka. Teraz latające kolano, ale ładnie, potężna lawina ciosów, szczególnie ta prawa ręka, widzimy, że mocno siada. Odbija się głowa Bartoszka.
To może Jest tutaj naruszone, sędzia jest blisko. jest naruszone. No ale widać, że te ciosy ważą, w szczególności ta prawa ręka. Bardzo ładnie, po raz kolejny. Sędzia jest blisko, pasywna ta obrona, trzeba powiedzieć, Krystiana Bartoszka. Ale musi też Bartoszek atakować, ponieważ kiedy jest tak schowany, to wtedy dodaje to wiatru w żagle Ciechomskiemu, który no naprawdę ładnie ustawia tą lewą i prawą. Mocno gasi swojego przeciwnika. Duże zmęczenie też już widać po stronie Krystiana Bartoszka, no i na pewno odczuwa już ciosy, które przyjął od swojego rywala. 26 sekund do zakończenia rundy numer 2. Ach, potężna super. Tak, tutaj w okolice ucha to jest taki szczególnie nieprzyjemny. Po raz kolejny między rękawice. Stara się odpowiadać Bartoszek, ale widać, że sił już w tym baku naprawdę zostało mało. Teraz wypluta chyba szczęka. Och, dużo przyjął. Opukaj szybko. 7 sekund do zakończenia. Oczywiście zegar został zatrzymany. Ale tutaj nie widzę Zakładaj do na przodu. twarzy Krystiana Bartoszka takiej chęci kontynuacji tego pojedynku. Są spojrzenia do narożnika, no ale kolejne mocne ciosy. Koniec. Druga runda za nami. Zdecydowanie ta przewaga Patryka Ciechomskiego ku uciesze kibiców w rundzie numer 2 się zwiększyła. Tak, w pewnym momencie Patryk Ciechomski zaczął atakować tymi swoimi mocnymi uderzeniami. Tak jak mówię, tutaj większość roboty wykonywała prawa ręka. Bardzo silna, bardzo mocna. No ale też Krystian Bartoszek z taką mało aktywną obronę pozwolił na to Patrykowi. No tak, gdy jesteś takim stojącym punktem, no to zdecydowanie ułatwiasz swojemu rywalowi wyprowadzanie celnych ciosów, gdy się jest w ruchu, gdy się ucieka, gdy te wszystkie uniki zdecydowanie utrudniają to zadanie. Najgorsze, co zawodnik może zrobić, to właśnie w taki sposób prowadzić swoją defensywę. Ostatnie uwagi od narożników. A to już zobaczmy, no tutaj już sama mowa ciała mówi o kto ten pojedynek wygrywa. Chce przetrwać to Krystian Bartoszek. Ostatnia. Ale z takim nastawieniem chce przetrwać, to się nie uda. Nie wypluwaj Więc szczęki, tutaj bo no. będziesz miał minus. Zobaczymy, Ja wiem, sędzia co teraz za zwraca ale uwagę. Jak to trzymasz? Nie słyszymy tego, co mówi do zawodnika. Czuje krew Patryk Ciechomski. Teraz świetny tutaj prawy taki na dół. I próbuje tymi kolanami, ciosami prostymi, kopnięciami. Bartoszek po raz kolejny schowany, zapędzony pod siatkę. No nie może tak stać, musi uciekać spod tej siatki. Raz. Tak, mamy pierwsze 2, liczenie. 3, 4, 5, Nie można się dziwić, Sześć. już wcześniej były 7. Okej, chodź tu. okazje do tego, by sędzia zareagował. Koniec pojedynku! Nie chciał już dalej walczyć. Krystian Bartoszek, Szartim Barczewo przegrywa z Patrykiem Ciechomskim. Spartan Chorzów. Trybuny szaleją. Duża rzesza kibiców tutaj z Chorzowa przyjechała wspierać Patryka Ciechomskiego. No i trzeba powiedzieć, że walka pod jego kontrolą, wygrana przed czasem w trzeciej rundzie, na pewno cenny skalp. Tak, tutaj kibice, myślę, z Chorzowa mogą się już rozgrzewać, ponieważ był to pierwszy, ale nie jedynym podczas dzisiejszej gali reprezentant Sparty Chorzów. Sponsorem walki jest terapia manualna Ali Nurbagandow. Zapraszamy przedstawiciela do wręczenia pucharów. Panie i panowie, przez
KO w trzeciej rundzie wygrywa Patryk Cześć!